mbuo zungv muoz-doic oc. Naaiv ih hnoi yie mbuo wuov nyei 12 nzunc dorn daaih loh, yie mbuo mingh jaa jai, yie mbuo dorh zengv nor gui mingh dangh wuov an ziepc dorn yiem naaiv. Liuz deix zeiv naaiv mbuo dorh mingh buov wuov ninh gorngv ziepc zei camv haic nor. Naaiv dangh yie mbuo mingh jaa, mbuo zungv muoz-doic caux yie mbuo mingh oc. Haaix dauh mienh muoz buatc yie mbuo norm video yaauc nyei nor, meih mbuo aengx mingh duqv la'kuqv ciev zengv zatv norm like, yie aengx caux zengv share norm video bun caux mienh muoz deix mangc oc. A'hneiv cingv taux mbuo zungv caux yie mbuo mingh mangc gaax. Duqv fu'ziex nor oc. Nzueic nzengc aqv, deix jiex daaih. Gorngv se mbuo zoux naaiv oc mienh muoz. Maaih jiex zei camv haic mbuo zuqc zoux buoz nduan daaih. Zoux buoz nduan daaih jiex zei ninh cingx daaih mv faaux oc. Yie mangc gaax meih aac. Ga'naaiv wuov jiex dauh nzueic gorngv. Oc. Wih. Daaih. Naaiv mbuo zuqc nietv wuov ninh nyei, ninh nor dorngx zueiv oc. Hlo hlo. Yietc nor. Wih. Hlo hlo. Duqv i nor mi'aqv. Hlo hlo. Buo norm. Hlo hlo. Deix norm. Haeqv yie biangc. Hlo hlo. Naaiv daaih mangc gaax guaix deix. Biaa norm, uv, yuoqv guaix. Hlo hlo. Juqv norm. Hlo hlo. Siec norm. Siec norm. Hlo hlo. Hietc norm. Hietc norm. Naaiv. Hlo hlo. Nduoh norm. Deix hlo daaih hnangv nor 12 norm. Hlo hlo. Duqv 10 norm. Uv, jiex zei camv. Mangc gaax nzengc aqv. Nyei kaax. Mv deix maaih yietc norm, i norm, buo norm. Buo norm deix nduonc mi'aqv naaiv. Deix se heuc za'gauh nduonc. Mv deix nduonc mi'aqv. Naaiv yie mbuo buov wuov deix jiex zei. Norm ziouc. Dorh mbuo za'naaiv daaih naaiv ganh ziouc oc. Horm ndau nor ga'naaiv haic naaiv. Ji ni. Horm daaih, mv deix jiex gaux. Ji. Deix se jiex gaux nduonc. Oix daaih mbuo zorqv nor, nor kuv aqv oc. Naaiv, aa naaiv, aa maa kuv zoux jangx naaiv. Ga'naaiv nyauv nyauv haic maah. Jienh. Nzengc aqv. Buatc nyei. Jiex nzengc haaix laeh. Buatc jiex nzengc naaiv, baeqc baeqc naaiv. Jiex. Duqv an, an jiex bieqc ndau yie mbuo nyei jiex nzengc. Nor se yie mbuo Nyaqc bieqc. Jiex cuotv oc. Nzorqv yie yaac mun. Nyaqc ga'naaiv bieqc. Yaac siou. Uix, ndaaic fai kuaaiv bun nqaiv orqc. Nqa'haav ninh mbuo mangc duqv buatc nyei. Buatc nyei. Mv buatc mor. Naaiv, ninh gunv maa kuv buoqc jienv ninh mbuo wuov. Hnangv deix. Duqv orqc. Wuov yie hlorpv daaih nor gui. Wuov zorqv daaih diuh wuom daaih an zengv ndorm maah. An zengv naaiv bun ninh mbuo hopv orqc. Naaiv nor fov. Mbuo buatc yie niaa, yie zinh dorng zorqv wuom daaih bun jai. Wuov daaih mbuo yie zorqv din hneiv daaih bun ninh mbuo nyanc orqc. Maiv gaengh nzuonx aqv. Zorqv daaih ndeic douz zengv ndaauv aiv wuov nor. Duqv louh. Meih yiem ndau oc. Yie mingh zorqv diqv din, yie nzunc nyei din hneiv oc. Ninh maa kuv buoqc zengv ninh mbuo. Naaiv ni, deix se hmeiv lorqc. Mbuo zorqv daaih hiaangx zengv bun jiex dorn nyanc. Kuv haaix zorqv ga'naaiv? Kuv haaix zorqv ga'naaiv orqc? Yietc zunc daaih kuv haih nzorng aqv. Ziouc dorn. Duqv orqc. Mangc orqc yuoqv ni. Daaih gomv zeiz. Duqv hnangv nor deix hnangv oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mangc norm video haaix dauh buatc yaac nyei nor meih mbuo siev zengv zanc nor like bie, caux zengv share norm video bun caux mienh muoz deix duqv mangc oc. Yie mbuo ih hnoi yie mbuo jaa zei duqv nor, zien ninh ndorqc duqv naaiv 13 nor jaux. Liuz maaih 10 norm zunx, aengx maaih deix buo norm ninh mv gaengh zunx. Laengz zingh mienh muoz oc, bye bye.